Bueno, y a medida que vayas viendo nuestros videos, te vas a dar cuenta que no están creados solamente para técnicos, no están creados solamente para usuarios finales. Nuestro objetivo es abarcar a toda la comunidad para que aprendamos un poco más y cuando alguien nos esté reparando nuestra nevera, sepamos qué están haciendo y sepamos por qué estamos pagando. Al igual si le estamos pagando a alguien para que haga el mantenimiento a la nevera, a la lavadora, al aire acondicionado, entre otros. Así que suscríbete porque vas a encontrar muchos consejos útiles que te van a facilitar la vida. Muchas gracias, hasta luego.